Hello friends, poila sob manu ke good morning, aro aji morning laga news update te apuni khan sob ke welcome kuri ase. Aro aji morning laga first news update koi di ase, ami khan Nagaland para IADWPF 12th National Championship 2024 te etu wrestling khila te Dehradun te thaka time te jai kana participate kurise. Aro etia news hona tu hoile etu ami khan Nagaland para wrestling team khan ja para five gold aro two silver loi kana etu both mota aro maiki laga category te khila time te etu paise koi kana etu good news ahi ase. Aro etu mota laga category te pa khan tu hoile Moloko Nakro gold medal 66 kg te khilise. Kivileko Peke gold medal 59 kg te khilise tai. Nupasa Rako gold 62 kg category te khilise aro Molipi Tsiko silver etu bi 59 kg category te enika khili kana taikhan sob para ami khan Nagaland laga nam roshan kuri dia laga etu bi short update apuni khan ke koi dia ase. Aro etia maiki khan laga tu aro maiki category te khila khan tu hoile Kolokolo Nakro gold medal 42 kg te khilise aro Khelhoniu Tivo gold medal 60 kg te khilise aro Vitavolo Poyu silver medal enika thakibo. Aro taikhan para ami khan public Naga public khan sob ke request kura tu hoile aji tak thaki ase etu laga event tu. To ami khan sob para taikhan nimite prarthana te matha pori thakibo aro taikhan sob ke ami khan laga side para bi a very big congratulation etu wish kuri di ase koi kana etu bi short update apuni khan ke share kuri di ase. Aro next update koi di ase, etia ami khan Dimapur te municipal under te parking fees laga opor te last month para public khan para bishi complain hoi kana ahi thakise. Aro public laga complain tu hoile etu parking fees, parking hour time bonai dia tu hoile etu tu bishi komti ase. Kile mane 1 ghonta ase, etu para 3 hours enika bonai dibi koi kana public khan para bishi enika demand kuri thaka tu hoile jua kali Dimapur Municipal Council khan meeting ekta rakhi kana etia parking hour tu hoile 1 hour thaka tu hoile 3 hours enika bonai dise. Aro etu Dimapur Municipal Council laga Chief Executive Officer para koa tu hoile etu parking fees tu hoile residential areas etu khan ke tu nolobo koi ase. Aro etia additional ekta tu kun khan para agent khan, collector khan, kun khan para etu fees tu collect kuri ase, taikhan para etu slip tu, poisa laga slip tu dibo lage koi kana etu strictly order ulai dise. Aro DMC khan para agent khan ke aro collector khan ke etu urge kura tu hoile aro warning kura tu hoile kun khan motu khan khai kana etu parking te poisa khan etu khan tu collect kuri kana thikise koile tu etu strict action lobo koi kana etu bi warning di ase. Etu para public khan kunuba para etu collector khan tu agent khan tu motu khan khai kana etu poisa tu kati thakise koile tu etia Dimapur Municipal Council office te direct enika complaint dise koile tu etu bishi bhal hobo koi kana etu bi aro good news ekta ami khan public nimite bi 1 hour hi thaka tu etia 2 hours hoi jaise. Aro etu ek bar katise koile tu etu apuni kot jaga te jaile bi etu 2 hours napuncha tak apuni parking fees tu etia tu dibo nidibo koi kana etu bi ami khan public nimite ekta bishi bhal ase koi kana etu bi short update koi di ase. Aro etia ami khan Nagaland te aro whole India te social media alag alag te bishi phelai kana jai thaka laga news, gorom gorom news ekta. Aro etu tu ekta Chumukedima te Father's House Church senior pastor ekjon para etu sexually assault kura laga opor te etia news khan bishi te enika phelai jai laga ami khan dikhi pai ase. Aro etu laga opor te jua kali etu Father's House Church Chumukedima khan para koa tu hoile jua kali taikhan para etu senior pastor laga opor te complaint dise koi ase, FIR submit kurise koi ase. Aro etu Commissioner of Police tai para koa tu hoile jua kali kunuba senior church members khan para etu pastor laga opor te police station te ahi kana Saturday din te etu FIR darj kurise koi ase. Aro etia taikhan para koa tu hoile aru bi nula khulasa nokura khan bishi enika incident etu pastor laga upor te ase koi ase. Matlab etu pastor para etu sexually assault kura khan toh aru bishi manu enika thaki ase koi ase, multiple unreported incident enika koi ase. Etu para etu khan sob toh thoroughly investigation kuri kena etu pastor laga upor te ki para punishment dibole ase, etu dibo lage koi kena etu kunuba church, senior church leaders khan para etu police khan ke kotha koa time te enika koise, enika koi ase. Aru etu laga upor te etia Dimapur Naga Student Union khan para bi strongly enika sexual molestation of minors, bacha khan ke enika sexual molestation kura toh hoile ekta pastor para etu toh strongly condemn kuri kena koi ase. Aru etu Dimapur Naga Student Union khan para press release ekta te koa toh hoile enika incident hua para toh ami khan community sob ke bishi deep shock ekta ase. Ami khan ketia bi enika nuhuni sa laga ekta happen kura laga ase. Aru etu etia victims laga family sob ke etu takan laga solidarity share kura laga etu bi janai dise. Aru Dimapur Naga Student Union khan para bi etu pastor laga upor te immediately etu ki para punishment dibole ase, etu dibo lage koi kena etu khan bi demand kura laga ami khan dikhi pai ase koi kena etu bi short update apuni khan ke koi di ase. Aru aji morning laga last news update koi di ase, etia US laga former President Donald Trump para ekta media khan ke kotha koa time te koa toh hoile, "Israel should hit Iran nuclear facilities," enika koa laga ami khan dikhi pai ase. Aru etu former President Donald Trump para kobole mon thaka toh Israel aru Iran major te etia war jai thaka laga homai te etu Israel khan para Iran te especially takan nuclear etu bomb khan bona laga jaga facilities etu jaga te attack kuri kena strike kuri dise koile toh bhal hobo koi kena koise. Aru etu tai kile etu koise koile etia Islamic Republics khan para recently Israel ke missile khan pathai kena etu attack kura laga upor te tai para bi question napai kena etu koa laga ase. Aru Donald Trump para koa toh hoile Israel khan para toh etu Iran te kuntu jaga te etu bomb khan aru bunduk khan bonai ase, etu khan jaga te jai kena etu urai dile toh bhal hobo koi kena koa laga etu laga kotha bi bishi news alag alag te viral jai thaka laga ami khan dikhi pai ase koi kena etu bi apuni khan ke last short share kuri di ase. So friends, aji morning laga news bi iman thaki ase. Jodi apuni khan bhal lagise koile toh manu khan ke bi share kuri dibi, aru ami laga channel toh enekai continue support kuri thakibi koi kena etu last te sob manu ke request kuri di ase. So thanks for watching. See you in next video.